Hello living beings, welcome back to my channel once again. Kumna asei hei ai ruina phungc guanglou nimei tuang video hei kandih kakun kanei tangkhay talou ni. No, no, no. Mi tuang video ti hei na peyna khang mansei nunc ruina peyna khang sa thuanna sa kauhna bammei tei peyna khang ai saru e. Kakun kakuay taloumei ganv khou mi tuang video tei asa huay ding the, susui ding the twmei tuang compliment gay gaymei tei rana ai thingna e. Mi tuang video hei sei meic guayna hu khou phungc guanglou dana bam e. Latest music video hei Pou Kahymdai khatni Lu Peikung kanei ruina kailoumei tuang music video the. Na, actor pu tei ni thay di, mi actress pui hei ni ai rui thaylou e. What? Kamei thu ata thay ni tu mak e. Kamei hei kazanc Peikung twna ni kaw e, kazanc Zemi twna ni kaw katuang e. Na, kamei hei Khundi khou bam e. Na, katuang detail sa khou sa tei peyna hang na e. Katuang house number twna sang thu ai sa lak khe. Phone number hei ni ai sa lak khe. Na khou ni mak ge. Meic guayna mi tuang video khou hei zauclouna, comments hei tabui tuang si, kanei tuang acting khou, expression khou, tabui tabui khou naimei guayna tei comments khou tiilou pu. Kumna mi tuang lu swanloumei hei original thu nai the tiki kumna remake sw dammei tuang video bi zang ruina Pou Michael Naga le Thui Rongmei kanei ruina solo handatmei tuang lu the. Kumna Pou Michael Naga tuang YouTube channel hei ni naina bam e, katuang link ta atuang description khou lou puni. Kumna meic guayna katuang channel khou ni gay kagaymei pat ku bam puni. Mi tei zauc chap mak o. Tiki khou nu, mi tuang reaction video hei luaimei phauhna thu zauclou rei pu. Kumna mi tang tei gutna zauclou padiu khang ti the. Kumna lat hei sa sangmei the. Kumna meic guayna zauc nina kakhip rap ru bam gaymei tei how the. Kumna meic guayna mikzuat keylou khou. Tarang Production twna sa e. Mi tuang channel khou hei lu anau anaumei khatni actress or actor anau anau anaumei howna bam puni. Lu zanmei na kum the na cho sa puni. Wow, bai kazi hei sena. Dressing ni bai sana hakmei the khnai. Ai dina. Oi. Ai di. Nuai, nuai. Si, si, si. Actor nunc tuang ni facial expression ta. Ai dina. Kati chui de bai, kahai chui de. Nuai, nuai. Ni kazau, kazau tuang, katuang acting de zau tina, ai ta. Phut mang swna, swmei tuang ni expression ta. Asi kalai de kan he. Singer Thui Rongmei. Ai de. Tapau phauna bammei ni. Meic guayna ruina machuanglouna bammei ru khou machuanglou katinlou dat pu. Acting ni mai ta the, lu ni mai ta the. Old version ta galou duna sa tuang hamhmei tiki thu remake version hei ni kum nu e, kum kathan kathan. Nau naumei swloumei the ni gay. Hei tuang clip tei viral tana bam ta, meic guayna ruina zauc nina bam tei ni. Waimei ta hei si. Nai di. Cute, cute. Ganenglou ni how thu huay ding ni. Best spot for filming is in Ganenglou. Ang khou. Chakmei ta, karam chak ta rakai lungc khou nganvna chak de tuang e. Hei de. Chakmei ram chak tei ni. Chakmei hei kabam khat mak ge ti tuang e na. Any place khou nuh de ti tuang e. Hei tuang video hei proof swmei tha ni. Ai rui salou nimei tha. Directed by Boris Iris Gold. Kum thena cho tuang music video khou kazauhlouna bammei guay nunc the. Hei tuang video tei de ai sa bammei ni. Kalakam ai ruina par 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 sw bammei. Hei tuang video tei. Kumna kanei tuang acting tei how gayna ni upgrade swmaina bam timei thu. Hei actress pui hei ni kum main role chang thu. What? Mei tuang album khou main role chang thu kai mak ge tiki kai thu kai katuang di the. Khat kanei thu ai ni howloumei nai the. Namei sum pu layna ni kai bam khang de. Tiki katuang acting tei ni maansei nunc ruina zauc sa rap rap mei. Actor pu tuang ni, actress pu tuang ni maansei nunc khou pialoumei tei nai tu tuang na. Nang nai tuang acting ta akhatnamei kanei tiilou ni. Swsui the twmei salou ni the. Kumna tabui kummei anou anoumei music album or film pu tabui tabui khou pu kai nimei tuang nai sai tei tu mi tuang director Boris Iris Gold tuang director kakhou tana lana katuang channel khou ni mei kathan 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 kailou nuh e tuang e. Tarang Production khou hei anou anoumei kaina bam puni. Thowkumhmei music album kai nimei tuang nai sa tei tu Boris Iris Gold khou tana lou o na salou ni e. Mei sa tina lam plage kumna mi tuang channel ta subscribe swlou makmei nai tei thu meic guayna gut lana subscribe tei dinglou o, nimlou o twna salou ni e. Subscribe swlou mak ge thei nang tuang nang regret sw puni twmei salou ni e. Kumna asei tuang reaction video thu mi khou ruina nganlou the, kailou bammei kaguayna ta swsui the twmei ta salou ni e. Kumna mei nunc ruina satanmei khatna nai. Actress guay ta satanmei khatna e. Mi lou zay riu twna mei hei ni sa. Kumna azat thangc rui ni mi ta salou ni e. Meic guayna khang music video anou anoumei gay gay gaymei kailou dan datna bam pu twna DG Action tuang channel bak thangc rui request sw e. Zauclou bammei kaguayna ta, mikzot kailou bammei kaguayna ta, daina thun.